Breaking news. Chinram saklam Thlantlang peng Lulpilung khua Pa Zai Uk inn cu tuni 2025 November ni 1 zinglam nazi 8 le khuai ah a kang ti si. Laihlum sun an khuasen in theitawp an phal ih sinain an phal thei lo ih a kang ciam deuh thaw. Khuapi venghnen pawl in theitawp in an hnipuan pawl cu khiti khin an suahpi rero ih phal thei ding ci dinhmun a si nawn lo, ti ngaihnak a um nawn lo ti an hmu in inn dang a kah bet vivo lonak dingah theitawp in an kil ti a si. Kangmei a suah thoknak san cu theihfiang a si hrih lo. Lei khawh si ti lo. Kha ngakchia kha ka mu, ka mu. Lei khawh si ti lo. Lin tuk ca. Tu hi innpa pawl thil an chuah cuahmah ko hi. Ya, inn pakhat tlaih timh cuahmah hoi tu. Inn pakhat a tlaih cuahmah ṭhan. Khu cang hi. Kip, nan thil kha thawn deuh ko uh aw. Siamnu in zong ai khat ka nain. Ṭaihmi si na ralring ṭha hi aw. Nan thil kha phin deuh ah ṭhial uh aw. Inn chung lei kap khat, inn chung lei kap khat. Inn chung lei khat ṭhial uh. Pa zu te khu ba ke chang the. Ti hian, ti tlai ba, chak lai a. Sala velo chu, am ma chiri chu. Chiri kha na chu. Cherry, cherry ti le. Ko ba. An tawk te ding di. Subscribe thla aw thla. Mah hman ram buai cia thawn zo cio in innsang tin hi kan harsa thluh ih, tuvek ih zatlak innkang an vun tong hi cu Chin Info in poi kan tipi in kan tuarpi zet. Pa Zai Uk te innsang tuhnak ih inn ṭha lo ṭha din sal in Pathian in a let tampi in thluasuah seh, tiah Chin Info in thlaza kan camsak a si.